Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Selam aleykum sayğılı cemaat-ı muslimin. Yüce Rabbimiz bu mübarek cuma kününde yapacaq dualarımıznı, ibadetlerimizni eñ güzel şekilde qabul ve maqbul eylesin. Amin. Biz keçken vaazlarımızda başlağan mevzularnı añlatmağa devam etemiz. İman meselelerinden ahiretke iman, yani ölümden soñrakisine iman meselesi dinimizniñ temellerinden biri. Ve bugün mevzumız ahiretniñ isbatı ve qıyamet aqqında olacaq, inşallah. Hatırlatam, sayğılı cemaat, ölümden soñra olacaq şeylerge ya da ölümden soñra başlaycaq diger yaşayışımızğa biz ahiret deymiz. Yani bu dünyadan soñraki ayat, ayetlerde ve hadislerde bizge buyurılğanı üzre, buyurılğanı kibi, bu altı iman esasından birisidir. Ahiretke, ölümden soñra yaşayış bar olğanına inanmaq farzdır, er bir mü'miniñ boyun borcudır, kim inanmasa musulman degildir, inanğan bir kimse musulmandır, ve kim inkâr etse, demek ki, musulman olmağanı içün kâfir ola, dinden çıqa. Çünki açıq-aydın Allahu Teala Quran-ı Kerimde öz sözünde ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem arqalı hadislerinde bunıñ aqqında buyurdı. Quran-ı Kerim ahiretniñ isbatına, yani ahiretniñ bar olmasına çoq deliller ketire özünden, çoq ayetler buna bağışlay. Aman-aman Quran-ı Kerimdeki bütün surelerde, yani episinde olmasa da, büyük çoqusında ahiret aqqında bir şeyler illa da aytıla. Ve diqqat etilgen olsa, Quran-ı Kerimde ayetlerde çoq yerde Allahqa ve ahiret kününe iman etken kimseler dep buyurıla. Peyğamberimizniñ hadislerinde de aynı şekilde, Kim ahiretke, kim Allahqa ve ahiret kününe inanğan olsa, ve devam ete soñra Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, demek ki, ahiretke inanmaqnıñ büyük emiyeti bar bu yerde. Kim Ahiretke iman etse, inansa, aynı vaqıtta Allahnıñ adaletli olğanına da iman etken olur. Çünki sadece bu dünyada er şey bitecek olsa edi, bazı zalım kimseler, başqasınıñ aqqına kirgen kimseler öz payını almaycaq edi, ceza çekmeycek edi bu dünyada, bu ise Allahnıñ adaletine ters olğan bir añlayıştır. Biz, musulmanlar, inanamız ki, Bu imtian dünyasında bazı yaramay areket yapqan insanlarnıñ cezası kelmese de, o bir dünyada mıtlaqa kelecek ve Allahu Teala bunıñ esabını soraycaq ve ona köre kim Allahnıñ adaletli olğanını olğanına inansa, Allahnıñ El-Adl, Adaletniñ özü degen ismine, adına inanğan olsa, o vaqıt o, ahiretke de mıtlaq ve mıtlaq elbette ki, inana. Allahnıñ adalet sıfatı em bu dünyada, em kelecek dünyada ve şu eki dünya içinde tecelli ete, yerine kele. Quran-ı Kerimde Casiye suresiniñ 21, 22-nci ayet-i kerimelerinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Em hasibellezine cterahu es-seyyiat Yarama işler yapqanlar tüşünelermi asıl? En nec'alehum kellezine amanu Olarnı biz iç bir vaqıt iman etkenlernen bir teñ tutmazmız. Ya da yarama işler yapqan kimseler, olarnı biz yahşı işler yapqanlarnen teñ tutacağımıznı belleylermi? Asıl da öyle bir şey olmaycaq. Sava'an mahya'u ve mamatuhum, iç tüşünmesinler ki, olarnıñ ölümleri ve yaşayışları aynı olacaq. Sa'a ma yahkumun, olarnıñ yapqan işleri pek yaramaydır. Ve halaqallahu-s-semavati vel-arda bil-haqq, Allahu Teala köklerni ve yerni aqiqat üzre, yani aqiqiy şekilde, aqiqaten yarattı. Ve litujza kullu nefsin bima kesebat ve er bir nefs, er bir can yapqanlarını, qazanğanlarını qarşılığını körecek. Ve hum la yuzlemun ve iç bir kimsege zulum etilmeycek. Zulum etilmeycek, yani Allahu Teala er keske adaletli davranacaq, yapqanlarınıñ qarşılığını berecek. E biz bilemiz iman kitaplarımızdan, bizim imamlarımız, büyüklerimiz deyler ki, kene de Quran-ı Kerimge esaslanaraq, Allahu Teala günah yapqan, zulum etken, yaramay işler becergen bu dünyada kimselerge öz adaletinen davranacaq. Yani ne qadar günahqa kirgen olsalar, o qadar da cezası olacaq. Amma kim yahşı işler yapqan olsa, Allahu Teala adaletinen degil, lütfunen davranacaq, yani merhamet etecek ve bir savap yerine on savap, 700 savap ve qat-qat, belki million, millionlarca savap berecek. Ve ona köre de Allahu Teala adaletinen zulum etken kimselerge qarşılığını mıtlaq berecek ve bu da bu dünyada olmasa bile kelecek dünyada mıtlaq ve mıtlaq kerçekleşecek. Bazı insanlar tarih boyunca iç özüne sual bergen ediler, başqalarğa da sual bere ediler. Ya nasıl etip insan ölüp kete, çürüp kete, kemikleri de qalmay vaqıt keçkenden soñ? Nasıl etip Allahu Teala yoq olğan insannı çürügen bedeninden kene tiriltecek? Dep sual bergen ediler. Elbette, bu musulman içün hucur bir sual, çünki biz bilemiz, Allahu Teala er şeyge qadirdir ve er şeyni yapması mümkün. Ve ona köre de Quran-ı Kerimde Yüce Rabbimiz bunıñ cevabını bergende bizge bir qaç hususnı añdı. Dey ki, insannı birinci kere bir şeyden degil de, iç bir şeyden, bir şey olmağanda yaratqan Allahu Teala, elbette, kene de onı iç bir şey olmadan yaratması mümkündir, iç şübesiz. Tekrar Yüce Rabbimiz er bir insannı tiriltmesi mümkün ve olar, insanlar, yani ahiret yaşayışını yaşamaları mümkün. Ekincisi, Yüce Allahu Teala insandan daa da büyük, yani derece olaraq degil de, böyle büyüklük manasında insanğa baqqanda daa büyük şeyler yaratqan, dağlarnı, yerni, seyyarelerni, planetalarnı, yıldızlarnı, kâinatnı yarattı. Ne bar ki, Allahu Teala o qadar şeylerni yaratqandan soñ bir insannı ya da yaşağan insanlarnı yaratmaması mümkünmi? Elbette ki, Allahu Teala'nıñ küçü er şeyge yeter. Yani Quran-ı Kerimde Allahu Teala bunı bizge añlata. Ve üçüncisi, Yüce Rabbimiz misal bererek dey ki, er bir qışta, dey, tereklerniñ yapraq töküp, böyle ölü alğa kelgenini körmeysizmi? Allahu Teala er yıl tereklerni ve ösümliklerni kene yañıdan tirilte, yañıdan can bere, olar ösmege, bürlemege, yapraq atmağa, meyva bermege başlay. Er yıl. Bundan ibret almaq kerek er bir insan. Ve aynı şekilde Allahu Teala istegen qadar insannı, yani yaratması mümkündür. Çünki Allahnıñ küçü er şeyge yeter. Bir de bir insan, bir de bir mümin ahiretke iman etkende ona nasıl faydalar kele? Yani bu ahiret duyğusı insanğa, musulmanğa nelerni bağışlay? Nege alıp bara? Eñ evelâ, iç nafile degildir, biz bunı ayttıq, Peyğamberimiz öz hadislerinde, Allahu Teala Quran-ı Kerimde nafile añmay beraber Allahqa iman etken ve ahiretke iman etken kimseler dep. Çünki ahiretke iman etken kimse ölümniñ olğanını ve ölümden soñra esap olğanını bile. Ve ona köre de bir kimse ahiretke inanğan olsa, İnsanda mesüliyet duyğusı olur. Yani men bir kün kelecek, sayılı yıllarım bar, ne qadar yaşaycağım da belli degil, bir kün kelecek ölecem ve Allah qatında esap berecem. Ve ahiretke iman etken kimse ahiretke mıtlaq ve mıtlaq bu esapqa azırlanır, özüni esapqa çeker, men doğru areket etemmi ya da etmeyimmi? Ve ona köre de elbet bunen beraber başqa insanlarnıñ, başqa cemiyetlerniñ, cemaatlarnıñ aqqını közetir. Bir kimseniñ aqqına kirmez, çünki bir kimseniñ aqqına kirgen olsa, onıñ cevabını berecek elbet. Bunen beraber bu dünyada bir insan, imtian dünyası deymiz, bir sıqıntı olğan, böyle ağır vaziyetke tüşkende musulman Allahu Tealâğa şükür eter, sabır eter, çıdamını kösterir ve iç bir vaqıt ümüt coymaz ki, Allahu Tealâ adaletlidir. Bu dünyada qıynalsam bile, kelecek dünyada bunıñ neticesini, meyvasını, savabını körecem. Ve kim de yaramay işler yapqan olsa bu dünyada, Allahu Teala imkân bere bizlerni sınamaq ve olarnı sınamaq içün, yaman işler yapqan kimseler de onıñ qarşılığını körecek ve bu insanlıqqa ümüt bere bu dünyada yaşap olmaq içün. Ve daa soñra da Musulman degen bir kimse ahiret ayatına inanğan olsa, bilse ki, ölümden soñra bir şey bitmey, devam etecek, ebediy olaraq ve kim özüniñ kelecek ayatını güzelce azırlasa, cennetke nail olsa, anda ebediy olaraq yaşaycaq. Ve ona köre de musulman bir kimse bunı bilip, ölüm aqqında, ahiret aqqında tüşünip, Ölümden de qorqmaz. Yani musulman bir kimse, yaramay şeylerden uzaq olmağa tırışqan, Allahnıñ merhametine ümüt etken bir kimse, bir musulman, ölümden de qorqmaz, sayğılı cemaat. Yoqsa bir kimse, men ölgenden soñ bir şey olmaycaq dese, ölümden de qorqar ve mümkün olğanı qadar bu dünyağa yapışmağa tırışır. Ve dünyağa bağlanır. İşte ahiretke iman insannı dünyağa bağlanmaqtan qurtarğan bir imandır, imanımıznıñ bir esasıdır. Sayğılı cemaat-ı müslimin, ahiretke iman etkenden soñ biz bilmek kerekmiz ki, ahiretniñ bazı bir basamaqları bar, yani nasıl ve neler olacaq aqqında. Bu bilgiler ğayıp bilgilerdir, yani bizden gizli olğan bilgilerdir aslında, çünki iç bir insan barıp kelmedi, körmedi öz közünen anda ne bar, ne yoq. Sadece peyğamberge kösterildi Allahu Teala tarafından ve ona köre de biz bu meselelerni sadece Allahu Tealadan ve peyğamberimizden bilemiz ve ona böylece de iman etemiz. İşte, eñ evvelâ Ahiret yaşayışı, ahiret ayatı ne vaqıt başlay? İnsannıñ ölüminen başlay, sayğılı cemaat. Eki dünya ve ahiretni ayırğan ölüm ve qabir ayatı bar. Mına işte, ölümnen beraber insannıñ ahireti artıq, ahiret yaşayışı artıq başlağan ola. Er bir insan ölümden keçecek. Quran-ı Kerimde Allahu Teala bunıñ aqqında açıqça laf ete, bildire. Ali İmran suresiniñ 185-nci ayet-i kerimesinde Yüce Rabbimiz böyle buyura, Estaizu billah, Kullu nefsin zâikatul mevt. Er bir can ölümniñ dadını alacaq, ölümden keçecek. Ve innema tuvaffavna ucurakum yevmel qıyame. Ve er biriñiz qıyamet kününde, qıyamet qopqanda, öz aqqını, ecrini alacaq, yapqanlarınıñ qarşılığını alacaq. Femen zuhsiha anin nar, kim ateşten, cehennemden uzaqlaştırılğan olsa, ve udhilel cenne, ve cennetke kirgizilgen olsa, kirsetilgen olsa, faqad faz, o muvaffaq oldı, başarılı oldı, qurtuldı. Ve mal hayatud dünya illa meta'ul gurur, bu dünya yaşayışı ise sadece yalan Dünya, soñu olğan qısqa qullanışlı bir mekândır, dey Allahu Teala Quran-ı Kerimde. İşte ölümden soñra, sayğılı cemaat, insanlarnıñ çoqusı içün qabir ayatı başlay. Yani biz bilemiz ki, bir insan vefat etkenden soñ, umumiy olaraq dinimizge köre, başqa dinlerge de köre, insannı yerge kömeler, defn eteler. Cenaze namazı qılına, bir insan vefat etkende, onıñ ruhu bedeninden çıqarıla Azrail melek tarafından, ölüm melegi tarafından, ve bir kimse günahkâr olsa, qıyın çıqa canı, bir kimse mümin, Savaplı işler becergen bir kimse olsa, canı qolay çıqa bedeninden ve insan taraftan, bir kenarçıqtan özüni köre yatqanını, etrafında soy-sopunı köre, episiniñ ne yapqanlarını, ne aytqanlarını köre. Daa soñra cenaze namaz qılınğanını, onı taşığanlarını köre, imam telqin etkenini köre, eşite. Ona köre de imam, imamlarımız ya da bir kişilerimiz telqin eteler. Yani er kes ketkenden soñ hatırlatalar diniñ ne olğanını, Allahnıñ Rabbimiz olğanını, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem olğanını. Ve mezarğa berilgenden soñ insan. öz bedeni yanında yata ve anda qala, qıyamet kününe qadar, er kes tirilecek vaqıtqa qadar. İnsan, demek ki, o yerinde qala ve bundan soñra bir yerge yürmey, yani soy-sopuna anda-mında kelmey, hayalet dayın, böyle bizde inanış yoqtır dinimizge köre. Öz yerinde yata, yuqumızda körsek bile, o Allahtan ya da nefsimizden kelgen ya da şeytandan kelgen bir yuqu olması mümkün. Kene de soy-sopumıznı yuqumızda körsek, demek, büyük ihtimalnen Allahu Teala bizge böyle bir şey köstere ve bizni teskin ete, teselli ete. Kene de ruhlar bedenlerinen beraber qabirlerinde yatalar. Aslında, insanlarnıñ episi yerge kömülmey, defin etilmey. Bazı insanlar yanğında yanıp kül olıp keteler. Bazı insanlar suvda boğulıp keteler, deñizde batalar ya da bir özende, gölde. Başqa türlü-türlü sebeplernen insanlarnıñ bedenleri de yoq olması mümkün. Ne içün? Olar içün de qabir ayatı başlay, yani qayda olarnıñ naaşları, qalımtıları olsa, o yerde canları da qala, nefs, yani ruhları qala. Ve mında, sayğılı cemaat, ne içün olarğa da biz qabir ayatı aytamız? Çünki çoqusı insanlar qabirlerge kömüle, yerge, topraqqa kömüle, ona köre qabir ayatı deymiz. Ve dinimizde, Quran-ı Kerimde buna da berzah dep aytıla. Barzah, arapça, tilimizde urğu biraz soñki ecege tüşe, berzah deymiz biz. Berzah arapça perde demek, ortada olğan bir şey manasında. Ve ne içün böyle aytıldı? Çünki qabir ayatı bu dünya ayatınen ebediy esaptan soñra, qıyametten soñra olacaq ayat arasındaki bir etaptır, bir basamaqtır. Ona köre de, işte, Biz buña berzah, perde ya da qabir ayatı dep aytamız. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, bir kimse vefatından soñra qabir ayatı başlay, demek ki, ruhı bedeni yanında ola ve hadislerde ve ayetlerde buyurılğanı üzre onıñ yanına sorğu melekleri kele. Münker ve Nekir adında, dep keçe hadis-i şerifte, ve olar sorğu-sualge başlaylar, soramağa başlaylar, Seniñ Rabbiñ kim? Seniñ peyğamberiñ kim? Seniñ diniñ ne? Ve ondan başlap devam eteler böyle sorğu-sualni. Telqinde hatırlatılğan şeyler, yani bular episi mevta içün hatırlatıla bular, demek ki, mezarlıqtan ketmeden evel. Ve bir de bir kimse, o yerde yatqan mevta, eger günahkâr ya da inanmağan bir kâfir olğan olsa, pek qıyın keçe bu sorğu-sual. Yani qıynap soraylar Münker ve Nekir, bu eki melek. Eger de bir kimse mümin, musulman olsa, güzel yaşayışı olsa, pek qolay keçe onıñ sorğu-suali. Soñra hadislerde buyurılğanı üzre, sayğılı cemaat-ı müslimin, Qabir azabı haqtır ve bizim imamlarımız da episi bunı aytqan ediler. Qabir azabı haqtır, biz buna inanamız, dep ayta ediler, çünki Peyğamberimizniñ açıq-aydın hadisleri bar bunıñ aqqında. Ölüler, Peyğamberimiz buyura, yani ölgen kimseler baracaq yerlerini körecekler. Yani kim günahkâr olsa, Musulman olmasa, ceennemge baracaq yerini körecek ve qıynalacaq. Kim savaplı işler becergen olsa, cennetke baracaq yerlerini körecek ve sevinecek, yani huzur içinde olacaq. Peyğamberimiz buyurğanı üzre, Qabirler ya ceennem çuqurlarından birer çuqurdır, ya da cennet bağçalarından bir birer bağçadır, dey Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bundan soñra buyurılğanı üzre, qabirlerde mümin kimseler içün qabirleri kenişleycek, nurnen tolacaq, mekânları nur olacaq, yani yatqan yerleri, raat-raat anda yatacaqlar. Günahkâr kimseler ise olarnıñ qabirleri tarlaşacaq, olarnı sıqacaq ve insanlar qaranlıq içinde qıynalacaqlar. Bundan da ğayrı, hadislerde buyurılğanı üzre, qabir ayatı farqlı keçecek, yani günahkâr kimseler içün sanki bitmeycek dayın uzanacaq, çoq vaqıt sürgen dayın olacaq, devam etken dayın olacaq. Amma Savaplı işler becergen musulmanlar içün qabir ayatı pek tez keçecek. Sanki bir kün dayın, dey Quran-ı Kerimde, ya da ondan daa tez vaqıtta, bir saat içinde bitken. kibi olacaq ve insan Rabbine qavuşacaq ve daa ondan olğan mukâfatına, cennetine qavuşacaqtır, inşallah. Ve ona köre de bileyik, dinimiz noqtai nazarından qabir, qabir azabı haqtır, biz ona inanmaq kerekmiz ve ahiretke inanç içine de bu iman esası da kirmekte. Ondan soñra, sayğılı cemaat-ı müslimin, qıyamet başlaycaq. Biz bilemiz, Quran-ı Kerimde qıyamet aqqında buyurılğanda, surğa üflenecek dep buyurıla, İsrafil adında dört büyük melekten birisi. Birinci kere surğa üflegende dünyada qalğan, tiri olğan er kes, er canlı ölecek. Ekinci kere üflegende er kes tirilecek ve şu arada Quran-ı Kerimde buyurılğanı üzre bayağı büyük deñişmeler olacaq. Yani dünyada olğan, kâinatta, kosmosta olğan bütün nizam bozulıp ketecek, deñişecek. Allah öz qanunlarını deñiştirecek. Asıl, sayğılı cemaat-ı müslimin, qıyamet degenimizde, arap tilinde qıyamet ayaqqa turmaq demek. Ayaqlanmaq, ayaqqa turmaq, ayaq üstünde qalmaq, tiklenmek manalarına kele. Ne içün böyle aytıla? Çünki er kes öz yatqan yerlerinden, ölüp kömülgen ya da ölüp qalğan yerlerinden tirilecek, ayaqqa turacaq ve Allah qatında esap bermek içün mahşer dep aytılğan yerge baracaq. Ve dinimiz boyunca da qıyamet degende, ayaqqa turulacaq kün degende, kâinattaki bütün nizamnıñ bozulması, er şeyniñ yoq etilmesi, soñra tirilmesi, ayaqqa turması, mahşerde toplanıp cevap bermesi manasına kele aytqanımız kibi. Ve Qıyamet künü ya da Quran-ı Kerimde añılğan başqa adlarnen Ahiret künü ya da başqa da adlar dep keçe, şimdi inşallah onıñ aqqında aytarmız. Qıyamet kününde, ahiret künü, bu ahiret ayatınıñ ilk etapı, başlanğıçıdır. Ahiret ayatınıñ soñu yoqtır. İnsanlar ebediy olaraq ya cennette, ya ceennemde qalacaqlar, amma başlanğıçı bar ve başlaması da şu şekilde, qıyametnen, qıyamet kününen, ahiret kününen başlaycaq. Quran-ı Kerimde qıyamet künü ve ahiret kününden ğayrı başqa adlar da berile bu vaqıtqa. Meselâ, saat dep aytıla. Es-saa, yani belli saat, büyük arifnen eger yazsaq, qıyamet qopacağı saat yani. Ondan soñra böyle bir sure bar, Vaqia. Vaqia, yani qatiy olacaq şey manasında qıyamet kününe dep aytıla. Ğaşiye, er şeyge tiyecek, er kimsege, er kimseniñ üstüni örtecek, er kesni qavrap alacaq bir vaqia, bir adise manasında ğaşiye sözü qullanıla ve qari'a sözü qullanıla, o da er kesniñ qapını çalacaq bir adise manasındadır. İşte, sayğılı cemaat, Quran-ı Kerimde, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ hadislerinde qıyametniñ ya da ahiret kününiñ bütün kâinatnı qavrap alğan büyük bir kataklizm olğanını bizge añlata. Bunıñ aqqında çoq ayet-i kerimeler bar. İnsanğa dehşet bermek içün, onıñ bu künniñ muazzam, büyük, ulu bir kün olğanını, ne qadar büyük şeyler olğanını añlatmaq içün Quran-ı Kerimde çoq yerde añlatıla. Bir qaç ayet-i kerime ketirip, inşallah, keçeyik. Meselâ, Qıyamet kününde altıncı on, altın, altısından başlap on ekinci ayet-i kerimege qadar Allahu Teala böyle buyura. Estaizu billah. Yes'elu eyyâne yevmul qıyâmeh. İnsan soray, qıyamet künü ne vaqıt qopacaq? Fe izâ beriqal basar. O vaqıt insannıñ közleri qamaşacaq, körüp olmaycaq olıp keçkenlerden. Ve hasafal qamar. Ay tutulacaq o kün. Ve cumi'aş-şemsu vel-qamar, küneş ve ay bir-birine qavuşacaqlar, yani demek ki, ay küneşke tüşecek. Yequlul insanu yevme-izin eynel-mefar, o künde bu dehşetli olıp keçkenlerden insan qorqudan qaçılacaq yer qayda, qayda qaçayım da saqlayım özümni, qorçalayım özümni dep aytacaq. Kella la vazar. Hayır, asıl da böyle gizlenecek, yoq, asıl da gizlenecek yer olmaycaqtır. Çünki hadislerde buyurılğanı dayın, yer daa da balaban olacaq, dağlar da qalmaycaq, yer tem-tegiz olacaq, saqlanacaq yer de olmaycaq. İlâ rabbike yevme izinil mustaqar. O künde barıp qalacağıñız, barıp yetecegiñiz yer sadece Allah qatıdır. Allah, Allah qatında esap bereceksiñiz, dey Allahu Teala. İnfitar suresinde ise İlk beş ayet-i kerimede Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, İzas-semâ'u fatarat, Kök yarılıp ketkende, ve izal kevâkibu intesarat, ve bütün yıldızlar, seyyareler tökülip ketkende, yıldızlar da qalmağanda, ve izal biharu fuccirat, ve bütün deñizler qaynap ketkende, Ve izal quburu bu'sirat, o künde bütün qabirler yer, topraq içinde olğanlarnı, yani mevtalarnı çıqaracaq içinden. Er kes sanki yerden atılğanındayın böyle çıqacaq, tirilecek. Alimet nefsun ma qaddemet ve ahharat. Ve o vaqıt can, insan, azırlap ahiretke yollağan savaplarını da, Areket etmeden arqada qaldırğan, yani hayırlı iş yapmadan boşuna vaqıt keçirgenlerin de esabını o künde körecek, dey Allahu Teala. Ve niayet, daa bir ayet-i kerime ketireyik. Qaria suresiniñ dörtünci, beşinci ayet-i kerimelerinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Yevme yekunun nasu kel feraşil mebthus. O künde, qıyamet kününde insanlar dağınıq, dağılıp ketken pervaneler dayın olacaq. Yani bazın böyle körüne tabiatta pervaneler, köbelekler uça, er tarafqa qayda kim uça, er kes qaça bir yerge. Mına bu alda olacaq. Çoq insanlar tirilecek, er kes de çapqalacaq anda-mında, bilmeyip ne yapmağa. Ve tekunul cibalu kel-ihnil menfuş, ve o künde dağlar sanki taranğan yündayın olacaq, dey Allahu Teala. Yani taranğan yün ne demek, sayğılı cemaat? Bir böyle yelçik olsa, eger yünni biz tarasaq, temizlesek, yuvğandan soñ tarana olar, yünni eger bir yerge qoysaq, azçıq bir yelçik olsa, olar episi uçıp kete böyle. Uçıp kete o yünler ve aynı şekilde dağlar da, böyle büyük, muazzam büyük dağlar, olar sanki bir yel üfürip de er tarafqa böyle saçılıp yoq olıp ketecek dağlar. Yani o qadar qorqunç bir al-vaziyet olacaq ve o künde elbette biz cevap berecekmiz. O künde de Yüce Rabbimiz er birimizge o künge savaplı, hayırlı işlernen barmağa nasip eylesin. Amin.